I en plezir pour rezwenn zot pour nou bann nouvel spor. Byenveni pour swiv. Volleyball pour konmanse, sa lannen avek labsans Swim Blue Pals, batay pour tit sanpyon lig pour bann zonm i ant trwa lekip prensipal, sa i New Boys, Beau Vallon e Premium Spikers. Dernyen fwa, Premium Spikers ti tonbe kont Beau Vallon, donk zot match kont New Boys ti enportan pour zot reste dan lakours. Alafen ti viktwar pour Premium Spikers, lot kote ti osi en premye defet pour New Boys. Pour lekip Premium Spikers an rouz ki tou dernyerman kont Beau Vallon, zot domin le de premye set, me apre Beau Vallon i fer zot tonbe 3 lo 2. Donk ti neseser annan bokou prekosyon dan zot rankont kont New Boys. La, Premium Spikers zot rod sekour avek zot ansyen setter ki ti osi ansyen zwer lekip Swim Blue, Jones Mangru, li ti lo zot ban. Alor, danze Premium Spikers sete mentenir en pti pe presyon lo konmansman, sirtou ler zot latak i konmans fer problenm dan defans New Boys, zot devan 14 lo 9. Lantrener Joseph regroupe pour esey repran, me zot kapab sorti en pti pe la sa lekip New Boys tar dan sa set, ler ki zot redwir skor la 18-15, en lekar 3 pwen. La vedir keksoz enteresan menm dan sa premye set pour sa lekip New Boys, parler zot resepsyon pa vedir i meyer, me i mank en pe ki kit zot en pti pe lwen dan sa rankont, pa vedir kapab met plis presyon, sirtou ler ki Spikers i repran lo skor 22-18. Sa lekip an rouz reste en pti pe konmann la dan sa set, e tre pe pour New Boys kapab dir retournen e refer danze, e lo latak Percy Riaz, Premium Spikers i pran premye set 25-20. La sa lekip an rouz pour byen demar sa premye set, vedir zot ki ti'n fer en diferans. Dan dezyenm set, ler ki skor i reste tre pros, 9 lo 10, ti'n ankor les dir ki la sa dezyenm set pour enn tre sere, avek bi ki New Boys i esey zwe pli byen e mazin fer en diferans dan sa set. Me ler ki Kenneth Sinon apiye avek Percy Riaz, apre set an rouz, tou sa ti pe zwe rol dan sa lekip Premium Spikers, sirman ti annan sa pli bon zwe dan lekip. La zot fer sir ki zot pran kontrol lo net. La deswit rann zwe New Boys en pti pe konplike, 22-15. La sa lekip New Boys ti pe reste en pti pe lwen dan sa dezyenm set, me zot kapab dir en zenn lekip tre motive, me Sanmdi pase pa ti leka, se parler mank konsistans dan zot zwe, vedir zot pa rafal sa lekip New Boys Sanmdi. Alors la, sete zot ti senpleman devan en lekip ki ti annan plis agresiv. E ler ki sa lekip an rouz i fer sir ki nanryen pa al mal, ankor atraver latak Riaz, la Premium Spikers i pran sa set 25-21. 2 lo 0, sirman Premium Spikers pa ti anvi ki sa rankont i vin parey lot fwa kont Beau Vallon. Zot ansyen setter Jones ti'n la pour anmenn en pti pe sa sekour e rekonfor sa lekip dan zot kalite zwe. Dan lot kote, lantrener Joseph, li ti konnen ki sete la zot dernyen sans pour zot mazinen e esey sov sa match, petet anvoy li dan katriyenm set, sirtou ler zot byen konmanse la sa lekip New Boys, egalite 7 partou. Me apre ankor en mank sa kalite dan zot zwe, la sa lekip an zonn i apre ganny kit deryer 11 lo 9. Sa lekip an rouz tap tou pour zot kapab fer sir se zot ki domin laplipar departman dan zwe. Pa ti drol pour vwar zot retournen e retourn for menm la Spikers ler zot pran 16 lo 10. Ti napa fason pour New Boys kapab dir retournen, sirtou en lekip zenn kont bann ansyen annan leksperyans. La, sa ti kont byen pour sa lekip Premium Spikers, en New Boys ki les ale tro fasil, pa esey lager avek bi ki tou i kapab sanze, e menm esey krwar ki zot ti pou kapab anvoy sa enn dan senkyenm set, me zot ti devan sa lekip rouz, vedir kosto, kapab e dir konnen, la Premium Spikers reste an komann sa zwe. E zot pou ale dan sa trwazyenm set, enn pli fasil ki sa de oparavan. Ankor latak Percy Riaz i fer diferans pour son lekip, fer sir keksoz i fini lanmenm 25-16 pour fini 3 lo 0. Performans ozordi, mon bann zwer in zwe en pe parey, nou kapab dir sa. I pa sa ki nou ti pe rode. mwan as a coach, konmsi ki nou'n travay lo la. Me selman en plis en pe determinasyon. Selman sistenm ki nou ti'n vin avek, nou pa'n execute li 100%, me nou pe travay lo la. Dezyenm round, kekfwa ler nou reach son peak, nou pou en lot nivo Spikers, me selman mon felisit New Boys, zot in donn en bon game. E mwan, mon annan zis pour dir mon bann zwer kontinyen train, nou pe pasyante, sa ki nou pe target, nou pou gannyen. Performans, bokou fot. Se sa ki ou war nou'n ganny bate, se akoz bokou fot, servis zete, latak deor. I zis ki mon krwar tim ozordi nou overconfident. Akoz nou'n ganny nou trwa match, 3-0, kekfwa nou overconfident, mon krwar. Prezan nou fer bokou fot, bokou fot, bokou fot. Zot kapab refer. Wi, akoz la tou tim annan en defet. Annan en defet, Beau Vallon annan en defet, Spikers annan en defet. So, lig i ankor ouver. Ale nou regroupe, nou repran. Prosen match lig volleyball i sa wikenn, me mon pou kontinyen avek foutbol mwan. Côte d'Or i reste meyer lekip dan group Praslin La Digue dan tournwa an preparasyon pour nouvo sezon. Zot dernyen viktwar ti lo zot gran rival, sorti Praslin menm, Light Stars, dan en match kot ti annan set gol, senk ladan ti dan premye lanmwatye dan sa match ki ti zwe Stad Amitie. Ti ekspekte gol ant sa de rival e sete Côte d'Or dan liniform oranz ki ti premye pour skor apre 19 minit. Bon kontrol dan kare par zwer malgas Kassa Voavy ki bat golkip Romeo Barra, 1-0 pour sa sanpyon lig sezon pase. Côte d'Or ti'n konmans byen e zot pa ti donn zot oponan letan rekipere ler zot skor en dezyenm selman 4 minit apre. Ti annan febles lo kote gos defans Light Stars ki ti les Côte d'Or met en cross dan kare, byen servi par Tony Kizito. Côte d'Or ti'n paret pran bon lavantaz dan sa match derby. Light Stars ti annan gro latas pour sirmonte, me ler zot oponan i pran tou keksoz fasil apre sa, sa lekip an ble ti servi zot bann sans. En zwe boul avek lanmen dan kare ti donn Light Stars en penalti dan 29yenm minit. Se Albert Rose ki ti pran responsabilite e san problenm i bat golkip Lesperance pour redwir skor 1 lo 2. Petet Côte d'Or pa ti ankor santi sa danze, me Light Stars ti retourn match egal dan 34yenm minit lo en korner. La Côte d'Or pa ti kapab defann son gol. Finisyon ti par Renick Esther, son gol ti ganny refize pour konmanse, me apre bann refri ti realize ki ti napa nanryen mal, donk sa gol ti konte ki fer skor vin 2 partou. Eski Light Stars ti kapab fer plis ki sa? Larepons ti wi, sete lo sa free kick Renick Esther ki bat golkip Lesperance lo son premye poto ki Light Stars i pas devan pour premye fwa dan sa match. 3 lo 2 ti osi reste skor lafen premye lanmwatye. Boner dan dezyenm lanmwatye, sa lekip an ble ti devret agrandi son lavantaz, me move finisyon ti anpes zot fer sa. Lot kote, Côte d'Or osi ti annan sans egalize, parey lo sa free kick Adesina, me golkip Romeo Barra, nenport koman i sov son lekip, menm si ti vedir i ti bezwen pti lasistans medikal apre sa. Sirman Light Stars ti'n devret pran 3 pwen dan sa match, lot bon sans pour skor en lot gol ti lo sa aksyon Ravo pour Joubert ki mank konpletman. Pinisyon Light Stars pa ti tarde vini lo en free kick vitman zwe lo cross Peter Adesina, Kizito ti ankor dan bon pozisyon, i pa ti manke pour fer konte son dezyenm e byensir gol egalizasyon son lekip. E apre sa ti annan sa free kick Adesina 8 minit avan lafen ki konfirm viktwar 4-3 pour Côte d'Or ki pe domin sa group avek bann lekip Praslin, La Digue. Parey tou dimoun dir, nou pe pran li serye e nou kontinyen pran li serye. I reste nou en game avek Anse Réunion e nou byen, obviously nou pou go out, all out pour nou kapab ganny en viktwar. E nou a gete, akoz nou bi se byensir pour nou ganny konpetisyon. Vreman travay vreman dir premye mitan pour nou kapab tourn dan match. Apre dan vestyer ankor, dezyenm mitan nou koze, me apre dan bann dernyen 15 minit, en pe mank konsantrasyon ankor, kapab dir, pa respekte lord ki nou ganny demande pour fer, se sa ki'n kout nou sa game dan dernyen 15 minit. Reste avek foutbol, dan en match pour bann lekip trwazyenm divizyon ki'n zwe ozordi, i annan Boileau Boys ki fer viktwar 2-1 lo Perseverance. Demen pou annan en sel match dan sa tournwa, sa i pour bann lekip dezyenm divizyon, 5h30, Stad Linite, Anse Royale pou zwenn lekip West Coast Brothers. E apre dan basketball, demen pou annan dernyen match lig pour bann madanm, sanpyon Mont Fleuri pou rankontre Hot Shots, match ki pou konmans 5h30, Palais des Sports. Pour en lot size lokal, lakours Eco Friendly Run i retourn Port Glaud sa Sanmdi, e parey labitid, bann lakours i pour bann diferan kategori group laz. Dernyen dat pour anrezistre i demen. Bann detay avek responsab sa lakours, Giovanna Rousseau. E sa ki enteresan pour sa lakours, nou annan en msye, en Alman, ki annan li 77 an, i pe vin spesyalman, in fact, i pou ariv dan pei Mardi, le 21, pour li vin tay sa lakours. Akoz li, i ti anvi vin maraton an Fevriye, me selman apre pour de rezon medikal, i pa ti kapab vini. E i ti fer mwan anvoy li kalandriye nou bann laresan lakours ki nou annan. E in swazir pour li vin tay sa enn. E egzanp, lannen pase, li ti pe vin maraton, i ti'n tay dan 123 pei. E sa bann dimoun koumsa la, zis pour zot, zot ale gete ki kantite pei, gete si zot kapab kouver tou bann pei. Nou anvi ki maksimonm dimoun, akoz tou nou lakours, nou ganny par lao 200 dimoun ki vini. E nou ti a kontan, e la, mon ti a fer en lapel avek bann dimoun trwazyenm az, konmsi vin tay ansanm avek sa tonton, i apel Hano. So, vin siporte, vin tay ansanm, konmsi nou pa kapab les en tonton 77 an sorti deor, vin taye ki nou, nou annan zis 60 an, nou dir nou pa kapab taye, 50 an, nou war nou vye, nou pa ankor, war, so, tou dimoun i ganny envite, so nou pe fer lapel, nou pou annan de bis ki pou kit, enn pou kit lo Stad Popiler, 2h, e en lot i pou kit 2h30, so bann ki napa transpor ki pou anvi, akoz nou konnen Port Launay, Port Glaud i ase lwen avek anvil. So nou pou annan sa de bis a zot dispozisyon ki ava anmenn zot apre, ler nou fini donn pri, zot ava ganny pasaz pour tournen. Ebyen, avek sa, mon osi ariv a lafen nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour swiv, zwenn nou ankor demen.